Sæl Telma, hvað segir þú gott? Varst þú að keppa í dagfæru? Nei. En þú ert með byggar? Já, hann ekki. Ha, hver á hann? Pabbi. Nú, já, ok, það Geiri og Grímsson, sæl að blessa þér. Sælir. Hvað segir þú gott? Bara fínt. Þú er náð að hérna, landa titlinum? Já. Landa titlinum í dag, fyrsta sæti? Nei, þetta var annað sæti. Nú var þetta annað sæti? Já, þetta var annað sæti. Þetta? Ég veit það ekki. Ah. Hann vantaði aðeins upp á hæslumunin. Já. Mm. En hvernig kom bílinn út? Bílinn kom vel út, ég reyndar. Veit ekki alveg hvað hann verið að gera henni í braut 2, þá tók ég eitthvað bakka það ætla að reyna aftur að braut báða afturöxlana. En annars var hann í lagi, sko. Já. Já, ok. Ég á nóa þessu, ég keypti ykkur hrú úti og... Fyrst á nöxla, sko. Fyrir það, ég er ekki nóg pró, ég þarf að vera sömu hæð og viðmarandi. Já. Sæður blessaður. Nælir. En hérna, fjörunarkerfið, ný dekk. Það ný dekk og allt annað eins og í fyrra. Ég let bara Sævar fara yfir þetta ykkur demparana. Já. Breytir henni ekki neinu. Keypti bara ný dekk og búið. Ok. Svo bara fór ég yfir hann í þetta vetur og gera hann bleikan og sætan. Já, og nýstyrtalaði líka. Já. Þannig að, en annars er hann bara alveg svo var, þannig að ég kunna á hann þannig og kann hann greinlega en þá. Gægja, það er þetta, takk að fyrir. Já, takk.